Que feriez-vous si votre mère vous laissait derrière elle et s'attendait à ce que vous vous occupiez de sa propre mère? J'essaie de me souvenir du moment exact où j'ai cessé d'attendre qu'elle se retourne, pas de façon dramatique, pas une scène culminante où je comprenais enfin quelque chose en pleurant à la table de la cuisine. C'était plus discret que ça. C'était un mardi matin d'octobre et ma mère partait pour Vienne et elle me parlait des conserves. « Il y a de la soupe aux lentilles dans le frigo », dit-elle sans me regarder. Elle vérifiait la fermeture éclair de son bagage cabine, la tirant dans l'angle du sac où elle coinçait toujours. « Et du riz, tu peux manger avec Oma en semaine. Elle t'attend vers 6 heures, elle a dit. » Elle marqua une pause, trouva le point de blocage, le libéra. « Assure-toi qu'elle prenne son médicament pour la tension le soir. Elle oublie. » C'était tout. C'était toute la conversation. J'avais 16 ans. Je me tenais dans l'embrasure entre le couloir et la cuisine, en chaussettes, tenant un verre d'eau que j'étais allée chercher puis que j'avais oublié de boire, et je la regardais se déplacer dans notre appartement comme elle se déplaçait toujours. Efficacement, avec détermination, légèrement en avance sur l'instant qu'elle vivait réellement. Elle était déjà à Vienne. Elle y était, mentalement, depuis au moins 3 jours. « Tu pars combien de temps ?» demandai-je. « 10 jours, peut-être 12, je te dirai. » Peut-être 12, comme si c'était un détail à confirmer plus tard, comme une réservation de dîner. Elle m'embrassa sur le front, sec, rapide, le même baiser qu'elle me donnait depuis que j'étais petit, celui qui avait autrefois tout signifié et qui maintenant signifiait quelque chose que je ne savais plus nommer. Puis elle partit. La porte se referma. L'appartement devint très silencieux. Je restai là un moment de plus en chaussettes, toujours avec le verre d'eau à la main, puis je retournai dans la cuisine et le vidai dans l'évier. La soupe aux lentilles était dans une boîte bleue avec une étiquette blanche. Je la remarquai ce soir-là en ouvrant le frigo à la recherche de quelque chose d'autre. Un yaourt, je crois, ou le reste de riz dont elle avait parlé. Elle était sur l'étagère du milieu, entre un pot de moutarde à moitié vide et un morceau de fromage qui commençait à sécher sur les bords. Je la fixai un instant, puis je refermai le frigo, mangeai le fromage et quelques crackers debout au comptoir, et je me dis que c'était très bien. C'était très bien. J'allai chez Oma le lendemain soir, comme prévu. Elle habitait à 12 minutes à pied, dans l'appartement qu'elle occupait depuis avant ma naissance, celui qui sentait la lavande, les radiateurs chauds, et légèrement les cigarettes qu'elle avait arrêtées 20 ans plus tôt, mais qui avaient imprégné les murs à jamais. Elle mettait déjà la table quand j'arrivais, 2 assiettes, les belles avec le bord bleu qu'elle ne sortait que pour les invités et la famille. « Ta mère a appelé, » dit-elle. « Elle est bien arrivée. »« Tant mieux, » dis-je. Nous mangeâmes une escalope de porc et des pommes de terre bouillies au beurre persillé. Oma parla du chien d'une voisine qui était encore entrée dans le jardin de l'immeuble, d'un documentaire qu'elle avait vu sur le Danube et de savoir si je mangeais assez. Je dis oui, je mangeais assez. Elle me resservit avant même que je puisse finir de répondre et je ne protestais pas. L'amour d'Oma était physique, la nourriture, la chaleur, le poids précis de sa main sur votre épaule quand elle passait près de vous. Il ne demandait rien en retour, il arrivait simplement. Je lui donnai son médicament pour la tension après le dîner avec un verre d'eau et elle le prit sans commentaire, puis nous regardâmes la télévision ensemble pendant 1 heure, un jeu qu'elle aimait, et ensuite je rentrai à pied dans la nuit. Sur le chemin du retour, je passais devant la boulangerie déjà fermée, la pharmacie avec sa croix verte allumée, et je pensais à ce que ma mère faisait à cet instant précis. Probablement un dîner. Elle voyageait pour le travail, du conseil, une sorte de gestion organisationnelle
que je n'avais jamais vraiment comprises malgré ses explications. Et ces déplacements incluaient toujours des dîners. Des beaux, disait-elle, avec des nappes en lin et du vin qu'elle n'avait pas à choisir. Je me demandais si elle pensait à moi pendant ces dîners. Puis je me demandais pourquoi je me posais la question, puisque la réponse n'aurait pas dû compter, et que je savais depuis longtemps que, pourtant, elle comptait. Elle avait toujours été comme ça. C'est ce que j'ai passé des années à essayer de comprendre, si c'était de la négligence ou simplement sa personnalité, et s'il y a vraiment une différence quand on est l'enfant qui l'a subi. Elle n'était pas cruelle. Je tiens à être précis là-dessus parce que c'est important. Elle ne m'a jamais parlé durement, ne m'a jamais fait me sentir stupide ou indésirable de façon directe, identifiable. Elle venait à mes spectacles scolaires. Elle signait mes autorisations à temps. Elle m'achetait les bonnes choses à Noël parce qu'elle tenait une liste toute l'année de ce que je mentionnais vouloir, ce qui était, maintenant que j'y pense, très organisé et attentionné. Mais elle était toujours légèrement ailleurs. C'est la seule façon dont je peux le décrire. Présente physiquement, en train de rédiger un email mentalement, m'écoutant parler de l'école tout en triant le courrier. Là quand j'avais techniquement besoin d'elle, mais comme un lampadaire est là, fonctionnel, fiable et fondamentalement indifférent à ce qui l'éclaire. Avant, j'essayais davantage. Je me souviens d'un dîner précis, j'avais peut-être 11 ou 12 ans, j'avais lu quelque chose dans un magazine sur l'Autriche, le belvédère, le baiser de Klimt, le cadre doré, et j'en ai parlé à table parce que je pensais que ça l'intéresserait. Elle voyageait souvent, elle aimait l'art, du moins elle disait que oui. Elle leva les yeux de son assiette et dit « oui, très beau tableau », puis se remit à manger et je restais avec le découpage que j'avais apporté pour lui montrer plié dans ma poche sans le sortir. J'ai rangé beaucoup de choses dans mes poches au fil des années, de petits enthousiasmes, des questions à moitié formées auxquelles je renonçais. Cette expression particulière qu'on a juste avant de dire quelque chose de vrai puis de se raviser, je l'ai apprise jeune parce que c'était souvent la mienne. Au 5e jour de son voyage, j'avais développé une routine. École, maison, 1 heure de devoir, puis chez Oma à 6 heures. Nous mangions ensemble tous les soirs. Oma ne me demandait jamais si ça allait de cette façon qui attend la réponse « ça va ». Elle le demandait en cuisinant ce qu'elle savait que j'aimais, en laissant parfois la télévision éteinte pour que nous puissions vraiment parler, en posant parfois sa main sur la mienne pendant que nous étions assis sur son canapé, comme pour vérifier que j'étais là et que cela suffisait. Une fois, le 7e soir, je lui parlais d'une fille à l'école qui avait été désagréable avec moi de cette manière précise et niable que les adolescentes ont parfois. Une remarque sur mon écriture devant la classe, un ton particulier, pas assez pour appeler ça de la cruauté, mais le genre de choses qui reste. Oma m'écouta sans m'interrompre. Quand j'eus fini, elle resta silencieuse un moment, puis dit « Certaines personnes se rendent plus grandes en rendant les autres plus petits. Ça ne marche pas, mais elles ne le savent pas encore. » C'était tout. Elle n'ajouta ni conseil, ni anecdote, ni leçon. Elle le dit simplement, puis me demanda si je voulais encore du thé. J'ai longtemps repensé à cette phrase. Ma mère rentra un jeudi soir, 12 jours finalement, l'option la plus longue, confirmée comme elle l'avait dit par un court message 2 jours avant. J'étais dans la cuisine en train de faire mes devoirs quand j'entendis la clé dans la serrure. Elle entra en tirant sa valise, portant son beau manteau, ses cheveux, légèrement différents, probablement coiffés à l'hôtel, comme toujours à son retour. « Salut » dit-elle. « Tout s'est bien passé ?»«
Oui, dis-je. Elle ouvrit le frigo et regarda dedans. Tu as mangé la soupe aux lentilles? Non, dis-je. J'ai mangé chez Oma. Bien. Elle sortit la boîte bleue et la posa sur le plan de travail. Je la ferai demain. Elle me demanda comment allait l'école. Je lui donnai la version résumée, un contrôle que j'avais réussi, une sortie scolaire à venir. Elle écoutait comme elle écoutait toujours, c'est-à-dire en entendant les mots tout en faisant autre chose, en l'occurrence en rangeant ses affaires de toilette dans la salle de bain. Je restais dans l'embrasure de la porte, je la regardais, je dis les bonnes choses, elle répondit les bonnes choses, et c'était, en tout point, une conversation normale entre une mère et sa fille. Et pourtant, il y eut un moment, très bref, facile à manquer, où elle s'arrêta au milieu de ce qu'elle faisait et me regarda directement. Vraiment regarda, comme elle ne le faisait presque jamais. Je ne sais pas ce qu'elle vit. Quelque chose dans mon visage, peut-être, qu'elle reconnut ou pas. Cela dura 2 secondes au plus. Puis elle reprit et dit « Je t'ai apporté quelque chose. Il y a une écharpe dans la poche avant, une jolie, et ce fut tout. Je trouvai l'écharpe plus tard. Elle était belle, laine douce, bleu profond, le genre de chose pour laquelle elle avait du goût. Je l'ai portée longtemps, jusqu'à ce qu'elle s'effiloche à une extrémité et même après parfois, parce qu'elle tenait chaud et parce qu'elle l'avait choisie. Et que ces deux choses existaient en même temps et que j'avais appris entre-temps à les laisser coexister. Je pense parfois à ce mardi matin, la fermeture éclair qui coinçait, la soupe aux lentilles dans sa boîte bleue, le baiser rapide sur le front. Elle m'aimait, j'en suis convaincue. Je l'ai toujours été, même dans les moments où c'était le plus difficile à croire, parce que je pense que l'amour et la présence ne sont pas la même chose, et que ma mère avait beaucoup de l'un et avait du mal, pour des raisons que j'ai longtemps essayé de comprendre et que j'ai presque cessé d'expliquer avec l'autre. Ce que je porte n'est pas de la colère, c'est plutôt une sorte de conscience permanente et discrète, le fait de savoir que j'ai appris très tôt à avoir besoin de moins, à demander moins, à remettre les choses dans mes poches, que je suis devenu très bon à aller bien, que je me suis entraîné à aller bien avec une telle assiduité que pendant longtemps je n'ai pas su faire la différence entre aller bien et simplement continuer. Oma est morte 4 ans plus tard. L'appartement a été vendu. Les assiettes au bord bleu sont allées à un cousin. Parfois, je passe encore devant la pharmacie à la croix verte allumée et je pense à cette semaine. Les dîners silencieux, le jeu télévisé, sa main sur la mienne. Cette phrase sur le fait de se rendre plus grand. À la façon dont elle m'a donné plus en 12 soirées que je n'en ai parfois reçues en des années sous le même toit que ma mère. Et je me demande, non pas avec amertume, mais avec la fatigue particulière de quelqu'un qui s'interroge depuis longtemps, si ma mère l'a un jour su, si elle y a déjà pensé, si l'idée lui a un jour traversé l'esprit de se retourner. I mean, just in general, like, yeah. No, I knew that, but dude, she was like sniping me. Like she was doing so much damage from so far away. I don't care. Give me rights, please. Yo, perms, man, perms. What? Permissions. Permission, bro. Hand it over right now. Yo, stop saying rights. What the fuck? Give me. Permissional rights. Okay, bro. Nova asked if he can get rights Promotional. before bussin'. I don't even know how Nozen got GM? Right, Yeah, me yeah. neither. He's a master. I don't remember doing that. Hey, what? Oh, wait. Oh, I do remember doing it. It was when last night when you asked if you could watch us while you sleep. Oh, yes. Oh, man. yo. Watch his gameplay. Watch him play the game. I need to specify just out in the open, please. Pride said never give bussin' perps.
I know where you guys live. But I can't go Okay. into this channel. I know your first name. Okay, I know your first name. Well, that's not private. I know Squishy's exact address. Hey, yo. Please don't gallop to my house. Dude, I want to hang out, Buzzin. Are we hanging out? Yeah, let's hang out this weekend. Literally. Please drive all the way to my house, and we can all go to BlizzCon together. It's a low-key, not even a far drive. No, not at all. I honestly don't think it's not too far out of the way. It is out of the way, but it's I mean, not too I would be far down. out of the way. I would genuinely be down. That should be really fun. When is it again? Is it November or something? September. Am I gonna get my permissions? Hello? Whoa. I didn't say the other word this time. Rights. Okay, Yo, man. Why'd you say it like that? Why is pride Rights. in fucking Toyer's chat trying to get me to not have rights? What? You were in my stream for like 8 hours yesterday. Do you guys want to ban tracers into Servosser or no? Doesn't care. I just hate Honzo, but it's up to you. Trisa. You gave someone whiplash. BLT. BLT people. Uh-oh, SpaghettiOs. I am the bacon in the BLT sandwich. Traveling to Suravasa. Cookies, you might need to rock the Malga here, I'm gonna be honest. I wanna rock And then I do this. all night. Yeah. Wait, Random. guys, I need to tell you something. I need to tell you guys something. What do you need to say, boy? Oh my lord, what's wrong with you? Whoa. Not you, Nozen. You people. You I was people. headbanging. Okay, wait, Nozen, say what you want to say. I got all the affiliate thingies done. Let's go! I just have to do. Yeah, I just have to do the whatever the setup thing is called. It's hard though. That's a lot of reading, and I can't read. Not to brag or anything, but I can't read. I have erectile dysfunction. I'm sure. Same, twinning. 20. Let's But I win. What? Oh, they have- Aura? Okay, I have to go hit scan, bro. That's They're rude. running the same. Yeah, they knew, bro. They knew. But, oh yeah. Okay, I don't got bubble yet. Here, I'll take some space. Did they know? Where's the thing? How come she's out here? Underground. I don't Oh, care. Maybe it's too many people. Oh, yeah. Yeah. Dude, I'm surprised you. Dude, I always wanted to know the name of that song. I don't know what it is called. Yeah, I'm Zarya. Like, I actually fucking despise that hero. She bubbles everything I do. Wait, I dropped cookies. Alright, I can bubble you if you want to. I just got sent a DM, and I quote, it says, yeah, I liked bussin' because he was bussin'. Now he's just mini cookies. What does that mean? You're mini cookies? No, I'm mini cookies. Peek. Let's do this. Oh, yeah. Oh, yes, that was good. Oh, this is free charge. Go. I'm giving you bubble cookies. Oh, yeah. I am playing Listen, the Emery, can we kill him before Turnabout takes over? Yeah. Go get him. Eat him. Oh, never mind. He has the best things guys cool in the game, so he's not allowed to kill him. Are you talking about Rig? After this game, can you No. guys remind me to show you the cards I pulled yesterday? Of course. Because they're pretty freaking cool. They're pretty lit. Yeah. Sorry, I know. Holy shit. Get in. No.
Orb is one as well. Oh, they're all pretty low. Yeah, I'm just not allowed to have fucking fun, dude. Oh my god. Wait, does your ult not work when you're in grab? No, it doesn't. 'Cause everything's chungus. I'm going on or on. Wait, what? Grab counts as a, her ult counts as a movement ability? I have Glorbit. I actually just, I'm sorry. That hero makes me so sad. Damn it, and I use great. We'll glorb it though. Glorbit. You can't get Glorbit, killed. What do we got? But Don't I worry, we realize- got. Oh shit, I got it. Peak cookies, I got you. No, the bubble pop cookies. I wish that went on point, but I couldn't get it in time. I'm gonna get burned by Zarya. Ball Jordan 1, nice. Nice, amazing. They're all on our fire. That's a Mecca. good horse. Fine, That's a Mecca. good horse. Nice, That's she's a good below. fucking horse. Here, Yes. Mecca. She's coming You out. guys should live. Nice, good job. Pretty lit, guys. Super lit. Dip your lips? Is that what you said? What? I want to be woken with coffee. Said super litness. Goo goo Oh. gaga. I'm sorry. Pride, thank you so much for the So- 5 sorry streams. about 5 that, days sorry. enjoyed, absolutely. Dude, no, but can you like I'm Canadian. deliver me a coffee after? I'm Canadian. Hey, I like- Sojourn Venture Overwatch. Send me one. It's the only way she wakes up. Yeah, where is Dude, busing? Are we not rich enough? Yeah. I've evolved. Yeah. Sorry, I'm trying to figure out who the fuck was saying they don't like me that loud or something. Aw, damn. Whoa! Wait, what happened? They don't like that you're loud? Apparently. Well, you know what? This is Bussin adopted the cookies toy girl loud gimmick, which is I was loud way before I even ever met you. Dude. what did I do? What did I do? Plus your. What did I do? What did I do? What do you mean toy cookies? Loud. Toyger's not loud. Toyger's not loud. Go cookies, peek. I got you. Yeah, wait, why are they doing that? Me? Loud? Oh. Oh, cookies block everything, cookies block everything. I tried. He just, oh my god, he used his meat. Surrender to my will. Wait, is this winnable? It is. This guy's following me? Going cookies. I'm just getting shot by the No. monkey. Oh, he's still alive. No. I feel like a plastic bag. My bad, I wasted my own. Okay. We can win this. Why is Shrek Pro? Starts throwing up. Oh, shit. The next one's gonna be over there. Starts throwing up all over my setup. Starts throwing up all over cookies. Garden. I don't know, I'm sorry. I mean, would cookies appreciate you throwing up on it? No. Yeah. Oh. Let's see, do we have any? I have mine. I Yo, have mine. yeah. Let's use Cage first. Wait, what? Oh, I bubbled you, bussin'. No, thank you. Okay, whatever. It's fine. I just fine. Oh shit, maybe pop the cage for deep. Oh wait. Oh, that was. Wait, nice. huge. They're trapped. I'm giving you oh, I'm dead. Damn it. No way. Crazy. No way. Where at?